Ah, sengken basa mengan. Lihat. Ini sing undang. Karuan jero mangku kan selamat pendidikan. Ada nih jero mangku selamat. Bagus loh. Oh, selamat. Oh, penasihat yang belum datang. Estu, kenapa? Iya, Pak. Yen wénten tiang kalah. Kina pendek. Aduh, suksma. Pidan karya luwih 7 tahun yang lalu, polih ngaturang ayah, mangkin malih ngaturang ayah. Ngigel plus jogging. Parkir, cung. Jogging, jalan-jalan, ngidang begini luwih. Mangkala suksma ring Ida Betara, sesuunan titiang ring ajeng, maan ngaturang ayah, polih ngayah ring ajeng Betara, anggon dasar kendel, anggon tetep iraga ngajegang seni budaya di Bali, pang tetep ajeg budaya iraga dadi wong Bali. Maseken. Mangkala niki anggon kendel bayu nih. Asal boy raga di Bali. Betepuk bangké mah. Mungkin sehat, selamat ya. Oh, nak di Bali cekat. Hidup bisa mati. Nak Bali dadi bangké-bangké. Mati bisa hidup. Bo mati né, bin hidup. Kulkul di Bali, mula dasarné kayu ané mati, idupang bin. Makanya di Bali kan ada konsép apa, urip-urip, hal yang mati bisa dibangkitkan lagi menjadi benda hidup, walaupun masih secara fisik merupakan benda mati. Itulah hebatnya nak di Bali. Hebat. Apa bin gumi né ragané dini? Gumi tunon. Gumi sétra. Yén bo ngorang tunon, sema. Yén bo ngorang sema, sétra. Yén bo ngorang sétra, pemuun. Yén bo ngorang pemuun adalah konsép perputaran kehidupan menuju alam kematian, kemudian kembali dihidupkan dengan konsép ritual dan religi. Tenang né gumi. Maka tiang sing bani-bani dini asal bo ngorang di tunon. Ini kan nampé naik Pak Mangku. Ngigel ngap. Dija, Kak? Di Pura Dalem. Kak, tanggung jawab. Siap. Asal bo ajak jero mangku nangé pasti selamat. Niki Kak Mangku selamat, ngayadan sekenang. Asal hidup jero tiang, warané sengap, apa sing no? Adan, nah di Bali adan menentukan sebuah nasib. I Wayan Selamet. Ya selamet gitu. I Madé Degeng, degeng. Bali-bali gitu ngadan gitu. I Wayan Degeng lekad di Soma, I Wayan Soma lekad di Anggara, I Madé Anggara. Makelo sing ngidang majalan, I Wayan Demen. Makelo sing ngelah panak, akhirnya ngelah panak adané Putu Aket. Cuma yang kan kejadian paling unik di pura tiang biasa purnama ketemu tilem. Asal bo purnama krama bakti mangku tilem teka. Dan itu kan pada ke purnama ketemu tilem, gitulah uniknya di Bali. Ini pang sing makelo, pang ada ajak mekengan yang lah nyamuk, hijau lah aku nih. Ye, kemana? Hah? Nomor sandalnya berapa? Ini aku punya taruh loh. Nyangket pakai sini. Mulia, si Wayu ngoyang kalung. Yang lah nyamuk tompel. Del! Del! Ada, Pak? Nika kipekang jebos speaker nika sira nika. Sound system nika jebos. Kipekang mriki jebos. Bila perlu wantilané kipekang. Nah, nika nika. Kipekang kidik. Iya, iya. Ah, kipekang mriki. Oh, kipek, kipek, kipek. Iya, terima kasih mara dingeh munyiné. Nggih, ring seka sané ngamedalang soran gamelan, terus nabuh, sampunang bungut tiangé peleng. Hai, Bel. Bel. Ya, ayo, itu. Solah, solah, Pak, solah. Liak! Ama ngepel. Dia apa khusus tukang surat? Liak, ama ngepel. Ini nyeluk baju, kena Mih. Sing ada baju nyén saluk, Gus. Cek jero vampir tuh boleh. Eh, setuju kéné, baju. Aget sing disétro ya kita kan dia pegat limané. Hebat, luar biasa. Kudang tiban raga sing mai ngayah ka gumi tununé. Pitung tiban. Yén di pura dalem. Langsung melayu. Eh, liwat, Ben, liwat, Ben. Sangsot, wong. Liwat, liwat, apa aja dompetnya? Nganggo sosis nih gaya, kadang sing layah basang di balé. Ih, sosis tuh. Betul, betul. Asli apa sih itu? Wah, palsu nih. Sepalsu, eh? Ya, mati. Eh, gimana, gimana? Eh, nggak seduk tuh. Ini apa sih, sosis, eh? Ini nolé asli apa palsu? Sing, coba apa sih, kok gimana, gimana sih ini? Ya, dong, ini apa? Nih, ngambul lah, nih. Nih. Ini kuda sih. Hah? Kuda? Malih nih, Bang, 700. Luk. Hah? Oh, jadi ngaji bunyinya amah, Bang, gitu ya. Ada sih orang gitu. Udah, saya kena perasaan. Ada sih orang mabuk, gitu sih. Nggak, kayak begitu. Ambil jok, dok, itu mesti bisa. Kan ikhlas, ya. Eh, sing dadi gitu. Surutan mangku. Eh, dahar sing, ya. Aduh, aduh, dahar. Milu di mangkunya. Sih. Bu bareng. Tuh, udah, apa bareng? Ini, ini, bagi dua, bagi dua. Ini katanya apa? Udah, sing mula uling cenik, sing mula lima bantat bangkau. Takutnya malu. Ini, ini, ini. Nyén. Eh, sekali médannya ada nih. Mang Adi. Bebrak selem hidup tuh. Mang, thank you, Mang. Ayo, yuk, yuk, beli, Mang, ya. Itu anjing. Dia mau apa, Cing? Bani, Cing, lah, mana? Itu apa, Cing? Demen, Cing? Ini ketuan sini, mesti cucu sini. Apa? Lo ketuan, eh. Mih, mih, ini tang mondo, Bang, ya. Gedé yang gue. Gedé, gedé, gedé. Seneng sosis. Keras. Sana le tata le pesanan jelék. Itu keluih dini gumi to, Wanji. Jangan lu. Nah, lu nyado pun dah nyemat. Kalem lagi. Gus, Gus, udah betina. Dia nge-WA bapaknya tuh. Ini udah kamu. Tis. Ayo, Bang, Bang. Ayo, Bang. Nah, ini sombong ya, Mang. Mang. Sing cang ngenyah aja namanya kan. Ia nak ngaba sosis timpal. Ia mengaku baris. Mang, boleh, Bang. Mang, kan dia ngelah nih. Ini ngelah. Ini ngelah, Mang. Ini ngelah. Ini ngelah sosis, eh. Ya, aing dia besar. Nah, baris-baris ini. Di baris-baris gumi tunon ni sih nama gumi tunon. Misalnya, nah, Gus, Gus, duduk bersama sate, sate gitu. Oh, ya? Kan pemuda di Tunon nak kompak bersatu membangun Tunon, beda pelayanan ini. Nah, kali ini kuat tanggal 3. Ini mana sosis, pesan kompor mana ini? Bengong, ini bu, gumi Tunon dah. Sing bengong, kagum. Mungkin bengong tuh ini. Kagum tuh, bengong. Tunon memang beda. Yang kagum tuh timpal tang, kagum tuh anjing. Ah. Adi bisa timpal. Bang, salah. Ijo ci bin ngalih luwih gumi kéné. Ibi ada dini basuk sampai semengan, jani ada telonara sampai semengan. Yang penting telonara jadi kan selamat. Eh, selamat. Mangku selamat. Ada mangku selamat ya. Jangan. Bener. Nih, nih tadi cik. Kuda ada lihat nih, wah, lihat. Mangku, tolong backing ya. Yang sing bagi dia ada orang ngawung ya. Gawat. Ada nih tukang sound sebelah gaé nih. Dia jadi mandi lampu, cara kedap nih. Nah, acting kan nih. Ganteng mangku cang. Kan, tadi kata Sujenan. Eh, bro, ke pojok. Pojok, pojok. Yang saya ada ragané ada tinggal kunci main ke Tunon. Ragané yang ngatur berusaha untuk mencari tanah untuk pengidang tinggal main ke wajib. Makanya, teman-teman, untuk yang sendiri. Ijo aja punya gedang membuahnya. Ini kan di Tunon, ini yang saya nawa aku di Tunon. Angel nang orang Tunon, ci bungut, ci orang-orang Tunon, ada sendro, sendro, ada semua, semua ada lebih, apa segala lagi. Tunon terdiri dari dua kata, do dan not. Do, do artinya menuju. Maksudnya? To, to go. Pergi. Menuju. Mau. Tukus lantas. Tukus berarti ci putu adané Agus. To Agus, ini Tukus. To. To menuju. Non. Non tidak. Non eksekutor. Non min. Non min tidak dingin. Tidak dingin, non min tidak kurang. Kita bukan ada. Hijau teka tadi. Min, min itu sing dingin tuh. Min tuh, min tuh kurang, non min. Non min tidak dingin, tidak artinya. To non berarti menuju tidak. Berarti ngoyo. Berarti menuju yang tidak berarti lebih. Lebih. Plus. Oh. Makanya itu hebat gumi ke wangi. Dijo ngalih jelema. Nyeplot bang ngoyong sepikul. Dijo ci bin ngalih gumi luwih kéné. Nah, konyang dini majaket raga nglalung mai. Cang mara di tengah telah awak cang pitul kan. Makemit di pura bebeki jero mangku. Nika melepak, nika kalian ring kang taun nika nggih. Ditu cang. Di bias Gus Kosanti tu. Ah, ditu cang mencari cang sing nawang ada nyawan ditu. Batis cang lodek. Kang, nyam, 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 nyam. Ih, Seka Santi itu makanya luwung genine karena misi nyawan tu. Maksudnya ingat? Dene mangkin kebanyakan. Oh, nyawan tu. Ini ternyata pura dalem memproduksi nyawan. Ah, montok gedén kotak né kadén cang ngaput tengahné nyawan. Patut jadi pura balik kukul yang cuma. Ingat. Kan kukul jangan bisa mantra. Tadi bisa kata? Tung. Ya, nak jenik menek mokoh tu. Ini semua kok. Macam nyawan. Berat menek. Makanya kéto hebat gumi dunia ada Pandawa ji. Luwih gumi jani. Pidan ci liwat mai apa sing ada jani bawa ada pila. Pidan tanah kan. Tanah lotok, kalau ingat nih, menik nih, main nih. Hebat nih, dijo ci bin ngalih calonarang, dini ngigel di sisin jalan parkir. Bas bang penonton. Cidot parkir, Pak. Dia. Tujuh loné di Merajapati itu. Tapi yang meter-meter kan. Parkir di tongos matanem tuh ya. Lu itu parkir langsung. Ya, lu doang raga di. Ci bangko, maju punya jauh aja bangko. Yang pun lagi bangko sing tampil. Jadi sing tampil ya, makanya jika ada kopék kemudian mau mati. Begitu Ida Sang Suratma rauh ke rumah sakit. Wih, Ida Sang Suratma apa jenguk? Rauh ke rumah sakit tuh. Ngapa makelo dini? Apa tuh? Ampun 14 hari Ratu. Jadi berangkat. Nggih, dados punapi maruka berangkat. Ayo, ayo, malu, ayo. Ayo, ayo. Timpal berdua jauh. Itu cicing juga mati ngajak-ngajak. Weh, udah ada, iya. Timpal aja, aja, Ci. Iya, iya, ada. Eh, ini ngajak, Ci. Ada, sudah ngajak, Ci, udah, Ci, besok. Ada, Ci, ada. Eh, nah, iya, nah, nah, mati, udah, Ci, nah, besok. Aja, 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 aja. Aja, aja, aja. Aja, aja, aja. Ah, terus ngajak. Nah, orang di bawah dua, nah, saya ragu, lah, udah, Ci, besok. Iya, besok. Iya, Ci, Ci, udah, Ci, besok. Kena aja, aja, no. Pindah dia aja. Aja, aja, aja. Ci, ci, pindah aja, aja. Siapa? Siapa? Ayo, siapa aja, aja. Ini ceng kedua anjing, Ci, melengah, Ci. Ci, nyen sebenarnya. Pokoknya, nyen aja, aja. Bisa sing ada. Mesti ada. Tapi ceng ini. Ceng ada, 1000, Ci, yo. Udah, ibu, Ci, ceng, ceng mana? Bapak. Sini, ngoyong, ngoyong malu. Nyen ngajakin, Ci. Ajak udah. Dia, Ci, besuk. Kau bawa dia besuk-besuk jangan. Nah. Mun bara cik adi kadini, nyi cik urin mai. Siapa urin? Mun cik udah aja mai. Oh, ini gini nih. Ini panitia, ngai. Panitia, berarti urin besuk. Mana ada urin nih, Jeng? Besuk kan ada kedua. Saya, saya, saya. Ada kedua aja besuk. Iseng nggak besuk? Nih, ora. Ngajak kita besuk. Aduh, sih. Siapa ngajak ya besuk, cuma, Bro? Eh? Kan ci siapa tanggung jawab, ci datang, teh. Ci ada perasaan apa saja, kan? Ada perasaan apa, ci, mana kau cuma muani? Mati di mana aja, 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 di mana enggak? Nah, ci, di mana enggak? Tapi lu orang ci. Ini udah wasa aja, udah, ci, besuk, ci, berarti ci, dot mati, ci. Sing, udah, aduh. Ih, aduh. Udah, enggak. Udah mati, udah jadi pala. Betul, betul, betul. Pragatang meludut sang meludut sosis sama lu. Dalam sama Adi muliang sini. Ini sosis nih, ada apa? Oh? Madi kan? Oh, Madi. Nak kuno nak sosis, butuh sosis kan? Ada apa? Komang mah. Madi. Ada nih, weh. Sakon mana, Ci? Mang Ladi. Menyen Mang Adi. Oh, Mang Adi. Eh? Yo, Mang Adi. Oh, yo kalau Adi nih, Tut Adi nah. Oh, Mang Adi nih. Oh. Lah, lah, beli. Beli nih. Tut Adi. Di Adi. Di Adi. Oh. Jadi bisa, Mang Adi aja. Kene, kene, kene. Bang Gegen tuh latihan di panggung. Bok ke sisi. Mudeng. Oh, ya Allah, Mang Adi, nah. Dua ayo saja. Tahu. Lu pada hati-hati, lu mudeng. Wah. Lu telah nih, dah sembang dia. Wah, tinggi. Gila, ini aja. Tiga lembu. Ih, sadar ada sekali. Ingat sih ada sekegong. Ih, sekegong Durginca. Wirtuna. Awak ke Madi. Emang. Sing nyak sekan. Wah, apa yang kayak? Eh, siap dulu sugih. Eh. Cepat bisa. Jemek. Bang pis mone sing nyak, padahal misi seketan. Ya, ya. Ya, udah gitu, Bang. Mana cenik kan lagi? Nah, nah, ini nak boleh mandali malu. Ah, bae jemak, bae jemak bisa gitu. Sing jemak ya, eh, eh. Jeneng jir, Mas, emang cenik. Nih, Gek, ambil, ambil nih. Nih, nih ambil. Om, om ngasih. Ya. Nih, om lemo ini. Ambil, ambil. Eh. Ambil aja, ambil aja. Nah, weh, kendor serang sama aja menengah. Hah? Setengah dedok. Mana telang nah? Nah, bola, bola, nah. Oh, bola. Oh, ini jual bobo. Weh, ini dia masih aman. Maro sing nyak jani jemel. Aman. Maro masih kan misi dong. Yuk. Biasa ini saya tahu nih. Sing seken masih, Bang. Maro mang bejelak bengok kemau. Sing maro kan. Ini dia, Mang. Sing kan misi dong. Beri dong. Sekarang, Cem. Wah. Héi, ini apa sih bisa? Bu, Mak, kan bawa banget. Hah? Wah, ini nguluk-nguluk kalau ningal tadi kan. Mak, ada bang apa sih? Coba, coba terus, coba. Coba. Ah, bagusan nyimpen, ayo, bagusan nyimpen. Bagusan nyimpen. Udah baik sih, kan? Udah baik, kan? Jangan main ya. Ada, tapi ini pipis bakat yang di nak nyiramang layon. Ya, beli nah, belanja nah. Nah, gue pesan nah. Béh, pesu munyi tunon aja. Abuna. Ini lagi gitu. Kadé kamah, kadé. Tinggal lah bola. Bola latihan, kenapa? Jadi ngigel lah. Ngigel, ngigel lah. Ida nunas majeng ring Sekaa Gong Krisna Dwita. Apa? Krisna Dwita. Sekaa lo. Krisna Dwita. Wah. Oh, sing berarti sing yo. Béh, Gus Wiranto, iya nih. Ais, Gus Wiranto tuh. Di saat Bali benar-benar sayang. Wah, saya bisa mengenai tengil bungut lagi ya. Bagus, ini Pitara. Wiranto, Pitara. Bagus Wiranto, nama penyanyi. Penyanyi deh. Nah, nah, nah. Ah, nah, tengil bodi orang yang gede. Ini nak bagus, ini awang, sini dia bagus Wiranto. Coba Bapak ngambul nih. Romo ngambul ke mana, Romo? Wih, kuat ya raga ini. Gedéné katung kan. Sing nawang tuh, otot kering tuh, otot kering tuh. Oh, ini, oh, nih. Cak, cak, dong, cak, dong, cak, dong, cak. Tung, tak, tak, tung, tak, tung, tung, tung. Tak, tak, tung, tung, tak, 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 tung, tung. Tak, tak, tung, tung. Udah milu. Macam itu dosa sih. Oke, itu. Apa dan sekengkong? Bagus Wiranto, bagus Wiranto. Oh, tangi mudak sina. Tangi mudak beneh bekresna, tangi ke selem. Ada sih, tangi selem. Wéh, tangi sing awang tangi iki. Wéh, ngapa-ngapa? Anu, udah punya tangi ya, tangi. Tangi. Tangi mudak sina. Tangi adalah ungu. Mudak sina, mudak, muda. Dan no. Lihat itu. Tangi. Tangi itu bangun. Ungu. Tangi itu bangun. Bangun, dak sina, bangun uli kelod. Tuh, ada. Oh, gitu, ada. Itu sekarang apa? Tangi mudak sina, muda. Tangi bangun pemuda dari kelod. Kelod. Karena ini adalah TPA kelod. Gitu. Hah, gitu kan bawa au, kan? Mana aja dua. Nah, nah, nah. Yang mau sahur dia, awak. Yang mana sering segegong kayu bungkalan. Iya, kayu bungkalan. Yang mana mangda ledang. Makambal. Inggih. Santukan sampun kasanggra antuk ninja hatori. Nih. Bungkus. Ninja hatori. Ninja hatori orang ci. Apa? Ibu iku neng dasak. Hari ya? Nomor tapis. Ayo. Kawinan, kawinan, kawinan. Iya. Nging, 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 jering. Aja, sing apal ya. Tadi tanggung-tanggung tadi ulung nih. Ah, kau marah bener. Matur kusuma sami-sami. Apa kusuma? Matur suksma. Matur kusumana. Suksma. Matur kusuma. Suksma. Samana. Suksma. Kusuma. Cik. Luk, Ci. Ya. Cenduk, Ci. Suksma. Kusama. Suksma. Ah, susah. Suksma. Sus. SUK. SUK. Dibaca suk. Suk. SMA. SMA. Dibaca sema. Sema. Suk, sema. Masuk SMA. Ngorca kan ci pelih saringan ci magending orang Bagus Pitara orang. Bagus Wirata ngomong. Di saat baik benar-benar sayang. Apa judulnya? Benar-benar sayang. Sing awang gede ya, sawah. Eh, kan judulnya Semen Tiga Roda. Cinta Segitiga. Béh, ci sok nawang. Wah, dia ci. Cinta segitiga. Dak lu udah cinta. Limbang, ci. Iya. Ci memang cinta segitiga. Iya, benar. Cinta segitiga itu terbentuk karena adalah antara dua orang yang kemudian ada orang ketiga. Makanya yang ci makurenan, orang ketiga itu masalah, ada ci masalah, ada munggah ke media sosial. Liuné nah jani di Bali né ada kan masalah ya kurenan, iya kan gaé mah status kurenan. Iya. Contohnya nih, ané morning ya status. Iya, iya, contoh. Dulu kau mencintai aku, sekarang jangankan engkau menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Teka pemengku, ada apa itu, Wi? Kok gitu sih statusnya galau banget? Kasihan Dewinya ya, dapat istri gitu, nggak perhatian. Itu, ané luh main masih status. Ané luh main. Ci bisa, cang bisa. Dulu secangkir kopi kau hidangkan, sekarang jangankan kopi, tanaman pun tak ada. Oh, beteka mengku, ada apa itu, Ge? Kok gitu statusnya, Yi? Yuk, kita makan, yuk. Asal ada nak makurenan, dadi ajak makan. Oh, gitu? Dadi apa makan? Asal ada nak mau makurenan, dadi ajak makan. Dadi apa makan? Lihat! Eh, enggak. Selamat malam, Bu. Itu tuh, tuh, Oh, kayaknya asal ada nih. Asal ada nak luh, dadi ajak makan, dadi makan. Ke prinsip apa? Itu ada prinsip playboy. Ada namanya? Cang pelaku. Ada prinsip, si pelakor. Wah. Jadi pelakor, pelakor udah wanita berebut laki orang. Si pelakor masih. Tadi pelakor? Berebut laki orang. Tapi ada pengaruh orang ketiga tuh. Orang ketiga, makanya orang ketiga itu disebut Méng Kuub dan Méng Jantung. Nah, bukan kau nih. Nyén ngubuh méng itu. Nah, ini jelema sing ketiga ngomong, orang ketiga itu disebut Méng Kuub atau Méng Jantung. Ada ngubuh méng. Orang ketiga. Coba ada ngubuh méng. Ada ngubuh méng. Méng Jantung aja Méng Kuub. Méng Kuub, Méng Jantung ada orang ketiga. Ada ngubuh méng. Sing ada ngubuh méng. Maksud sing kan? Mungkin tuh ini cang waktu segini. Ini misalnya gini, ini nama ukuran, ini nih, ini lu, ini, ini, ini. Aduh, iya, ini nih. Ada cér muani. Nih, nih, muani, nih, lo. Ini cuma jangan nih, lo, nih, muani. Aduh, nih, muani. Asal nih, muani, nih, muani. Cuma jangan nih, muani, muani. Nih. Cér, lunjuk, cér. Asah, bodoh. Asah. Iya. Ini lima apa coba masih dong ini? Ini lima dia, ini, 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 muani. Ini, ini, lo. Ini, lo. Ketika ya ada madan luh muani, pasti ada rasa, dia ada ikatan cinta. Cinta. Ini dia menyatukan diri. Ayo, kita nganten, yuk. Nganten. Akhirnya nganten. Nganten. Ketika ya nganten, setiap nganten pasti ada masalah. Masalah. Goncangan selalu ada. Angkal ini, iya kan ini. Ketika ada goncangan, terjadilah perpecahan. Wah, ketika pecah nih, Bu, datang orang ketiga ada kayak berjalan main. Sip. Loh, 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 kayak Noel. Ini muani, ini lo. Mengikat cinta menjadi perkawinan. Perkawinan. Setiap ada perkawinan ada goncangan. goncangan, pecah. Tak, datanglah orang ketiga, né betul main sing. Ci menjelaskan sing bisa. Né muani, né luh. Jalan bersama memutuskan sebuah hubungan bahwa kita harus menikah. Menikah, kan? Mau menikah makelo, kebiasaan jadi goncangan. Ke samping goncang, bocok. Yang gini tuh bahaya. Yang jumlahnya. Ini dia muncrat di dalam lemah. Né begoncang pecah. Pecah, né. Datang orang ketiga. Orang ketiga. Yang ia nak muani, ia né luh. Yang ia nak luh, ia main jatuh. Né merusak hubungan rumah tangga. Sing. Mesti, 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 mesti merusak. Wih, nanti gini nih, nanti. Gitu. Aduh, wih. Cang maan ngorin, nah, jumah cang ada sing makurenan gitu. Ingat. Sing lakunan, ini cara ngalih kurenan. Ingat. Sing makurenan kita cara. Salah tepuk cewek liwat. Oi. Oi. Oh, gitu caranya. Oh, limo, oi. Oi. Ini limo, ini limo, kalau limo kena. Oi. Oi. Boleh. Asal sing metoliang kena. Engkén artiné? Kijau, intip. Oh, kijau kéné. Asal sing yang metoliang. Oh. Tuun bakon. Ah. Engkén. Nah, cak dia. Berarti gendang itu lagi dong. Halo, halo, halo. Kita malu. Oi. Sing metoliang. Sing metoliang. Hah? Nah, kelidian. Berarti ci pengalaman ya. Jangan biasa asal muka wis gitu kamar mandi. Mesti jadi man kurang deh, gitu cara. Cara, cara, cara. Ketemu bidan. Nggih. Di artis Gianyar. Sombong sih ya. Di ci nawang kurang ini. Kan pas ci hitung minggu ibu ngidang meduna. Meduna hebat sih, dah. Kencing aja cang itu ke sendiri tuh. Mau gitu? Di jalan-jalan di gitu bocah nelpon cewek nelpon. Halo, gitu cewek. Hah? Siapa ini? Ah, Ayu, wi. Bi Agus, aku Bi Agus sengap nih. Hah? Kena ngotot, ah. Hah, sengap yang di Polres tuh. Au. Hah? Wah, demen banget ini. Oh, minggu cang ngoto-ngoto. Dia dari mana? Yang aslinya Karangasem, wi, tapi lahir di Buleleng, besarnya di Tabanan. Sekarang tinggalnya di Nusa Dua. Sebenarnya ini lawar apa apa? Pak, bener, wi, yang pindah malah merajan yang jadi di Jembrana dong. Pindahan? Pindahan begitu. Udah punya pacar? Belum. Hah? Cang masuk sing lah tunangan. Gara-gara walek sih. Kena pacaran yuk, yuk. Adi tuh mau ci tunangan di. Cang uli ningeh munyiné kena. Engkén. Uli munyiné halus munyiné. Caranya. Bayangan cangé Sophia Latjuba. Wow, wow. Bok lurus. Ah. Kulit kedas. Ah. Ah, tegaknya 180. Mana gitu? Cocok lah. Oh, minggu cang mau ngoto-ngoto bertunangan akhirnya setiap malam nelpon cang. Engkén. Wi di mana? Wi ngigel. Terakhir dia ngigel, gue cang ngigel dari tunon. Hah? 7 tahun yang lalu. Benar? Kemudian ini di kamar buka, dibuka di pepadang, di penataran, telepon. Wi di mana? Wi di tunon, Ayah. Udah selesai, udah. Ya udah, ke rumah numpuk, Ayah. Dadah, Wi sayang. Ini si mencium begitu kan? Aman pidan HP konen misi layar. Oh, sing video call. Yang langsung asal dia peten, kanti babak bungut. Ulian jegég. Sophia Latjuba. Cang mau berpikir pokoknya nanang jangan cuma ini aja. Nang, pokoknya nanang tenang kan. Man mantu. Apa benar benar. Boleh gitu? Telepon kan ke jumah, besok bisa nggak ketemuan? Ya boleh dah, Wi, di artis ya. Oh, di artis ketemu? Buka artis juga. Ah, betul bulan. Ya di artis ya, Wi, Wi, ya. Dia pakai baju apa? Dia pakai baju merah. Isi kepala banteng. Kakek dong. Eh, Yu, Ayu, ini cewek apa kader partai? Nah, serius, Wi, nanti kayak bawa topi isi putih. Di depannya isi tulisan Tut Wuri Handayani. SD. Oh, mulai coba pikir, ini mau waras apa sih? Ketemuan. Oh, langsung udah bawa gitu. Sing paling jangan lagi rame dong. Oh? Ada udah bocah cewek di samping pintu. Sophia Latjuba, eh. Sing, bongkok. Oh? Lantangan lengkap gentong. Pusing kau, yo. Berpikir sing, tapi iseng, Cang. Oh? Telepon begitu, telepon, Cang, Cang. Kelilililil. Tuh, munyi antuk sengkala nih. Masih sengkala? Kok kelilit cewek itu? En si nepuk omah. Omah ini? Omah sane iklan. Ane poni keriting tuh. Hah? Eh, kakak, kakak. Mau kemana tuh? Tuh, Bu. Ayo, Wi, gitu. Wah, langsung matengah hilang bayun. Bukan. Sophia Latjuba. Apa Sophia Latjuba? Nih. Sophia Lupa, no. Oh, 180 tinggi nih. Orang meter mau seperempat. Nih. Tapi tegak banten sandal tinggi. Oh, udah kan ya? Wah, sandalnya 2 meter tegaknya. Itu, wah, ya. Ayo, kita pulang lah, kata kadung janji. Jadi, janji boleh. Kenapa, Wi? Malu ya ketemu sama ake? Nah, gitu aja. Juang, Ki, juang, Ki. Kadung mau janji ya. Oh, ini berarti hebat, berarti. Apa, Ki, boleh? Berarti mau berangkat cuma. Pokoknya mau, Ki. Ayo pulang, naik mobil. Wah, mobil nih, gue kenal ya. Hei, mau mendampingan kéné. Apa mobil, Cang? Benar mendampingan jadi. Di belakang ya. Mobil apa, apa, Ji? Pickup. Puri janji naik. Golnya modal di samping. Oh, dia masih bedegol? Masih ulung ya kan? Gol liwat di gang di jupan rumah itu. Hah? Ngomong masyarakat. Iya, dong. Eh, Ratu dijo, ya, sengaman barang antik. Mau pupur semengan jam tengah 5, pupurin jam. Hah? Nu nyaman cang almarhum tiga pupur dia lumayan. Wah, pupur putih pupur. Hah? Resepsi di paling teka jadi jam tengah 4, jam tengah 12. Hah? Kena suryané pupur alang. Hah? Benter surya apa? Oh. Anyut pupur. Menggeger. Cara TV tahun 80. Maksudnya? Hitam putih. Begedan zaman langsung nganteng ke tukang mati yang kan. Kan kéto nak cuma orang cinta ya yo. Bangsa dadi kéto atau cara Sayang. Sayang kan ada jero. Biar orang ini apa usulan orang ngomong ali mau orang kedua. Wong lantas aja. Tapi jangan prinsip tangga cerita tuh bangun jam pegangan, saya tidak akan pernah Membungut. Melecehkan harga. Saya tidak akan pernah memperbolehkan kamu, tapi saya akan utuh kamu di sini apapun jadinya. Oh, gitu. Raga harus sayang ya. Sayang itu aja kunan aja kija-kija aja saya. Hijau. Wah. Ke mall. Oh, eh, ke mall aja ini. Penasaran, no? Asik. Level 21. Eh. Gane ke level 21 aja cang ukun tungang cang udah dur. Udah sayang. Sayang. Iya, cang di mall jak kunan nak magelut ya. Eh, kemana romantis ane? Maksudnya? Magelut tiap rame romantis. Sik. Sayang, sik, cinta. Sik. Kalau di magelut? Cinta emang magenep beli dong. Nah, bukan lagi, "Wi, ada makan enak, ayo mang makan." Kadang-kadang yang jalan-jalan ke jalan apa bekal nasi bungkus. Ci bos bos demit. Kéto senang. Angkala sayang. Sayang, alo. Yén sing bener mati nyayang, alo, kéné bedadin sayang. Tahu, saja. Gumi dini madan di Gedé Raja kéné. Kéné. Ulian pawalé di madan Ratna Mangali. Pelih ban ngaden anu ngadang alo, benyah gumi. Sangkal. Benyah kerupuk gumi pati orang. Kerupuk, wéh. Saja. Ané gelem bena tu Betara. Inggih. Lo dumah cang. Inggih, lo dumah, nggih. Ipuan biasa aja cang main spirit. Main spirit. Oh. Ibi semengan dingeh cang mati. Apa, Mi? Wah, pegerong keluarga. Wah, kejang. Bali Wayan mati. Mi gegel ada. Waroh langsung mabersih di Balé Dangin, seluk kolong mutik bekat. Berarti kan itu dia sakti. Sakti. Sing kolong Balé Dangin. Oh, sing kolong né mati? Eh, begitu né mati itu sombong. Ayo, sombong. Kamu sih yang nengokin. Ada kata? Kupidan hidup sing nggak metakon, bu mati yang ngetang sing metakon. Pasti mati, gelap sih. Nah, mati apa metakon? Gila, belum. Ini kan di mati tuh, tonyo pisaga nengokin ngabang kasa berarti bangunang ibu nih kerja pada teka lu. Teka malu cangka mati. Eh, cinta. Ini mau stres sih. Kalau madan mati bermartabat, yang coba dihidupi sing ngomong, di mati ini ben siap. Ini apa mati? Mati jadi belengah. Ada kok nak matinya ngomong. Tidak ada namanya ngomong. Bapak jangan. Inggih. Ya kan mati dia nih. Hah? Kalian kan. Langsung ke Oh, Nana anjing kau? Kalian. Sing berarti bapak anjing ngomong kalian berarti. Angkala cara jani. Hah? Gumi, gumi, gumi. Bangsa ini ulian cai, ulian cang, jam kejang. Kasep lagu pinjam gumi. Dada abang tangkil nekadi kau jangan. Eh, ini. Lu sudah ketangkil. Ini kenapa? Arah kematian aku. Oke, kan? Laporan ken pengabih-pengabih jani Gusti. Nah, oke. Tunggu dong. Jani nak gumi mau ngacak kerupuk nih. Hah? Makanya paksa yang rasa. Hei. Sekarang kematian di nawang temu pengabih-pengabih. Oke, oke, makasih. Lan, lan, saat, saat. Siap. Tuh. Boleh, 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 boleh. Ya dong. Buru dalam, no. Lan jani alih pangsit asep. Nah, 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 karang, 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 karang. Dap-dapang, dap-dapang, Tut. Lan, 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 lan. Orang ini orang aku. Becek. Jauh, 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 Tut. Gelem jani bin mati mati. Gelem ajak dua japan.